Nos for di Cas di Gobernacion, aki bestuurskantoor Cocolishi, caminda cu nos ta acerca Minister Meester Dr. Andus Arthur Dowers relaciona cu situacion den KIA, caminda cu tin casonan di infeccion contagioso tambe y cu tin algun preso cu ta afecta cu infeccion di TBC den e caso aki. Pero nos a acerca Minister pa asina conta nos kico ta situacion den KIA. Bueno, berdad tin caso di TBC den den prizon. No ta asina ey cu e situacion ta for di control. E ta un situacion cu for di aña pasa caba ta andando y ya di cierto sentido por ta lo tabata miho si gobierno mes lo a duna informacion na prensa. Nos tampoco tabata na altura y ora cu prensa a cuminsa acerca nos e ora ey nos a pidi raportaje y bo ta mira cu berdad ta tin casonan cu a cuminsa, cu a worde getest, cu ta worde trata y cu ta den cuarentena, ke men cu e risiconan ta bastante limita. Esey ta un co cu por pasa, e no ta algo cu bisa bo ta algo hopi straño cu den un instituto asina ey lo bo por tin hendenan cu ta malo. Claro cu mester bay mira awor aki nan si tur e proceduranan na momento cu nan ke awor admiti den prison si tur y nan a cana bon y mi ta kere hopi importante tambe ta cu mester bay combersa riba con ta comunica na momento cu tin cosnan cu lo por crea preocupacion den comunidad con ta comunica esaki na e comunidad pero na e momento aki no tin niun razon pa tin preocupacion pa loke ta trata e situacion eynan. Poco dia pasa bo a mira cu den comunidad tambe a papia di haci cierto testnan. Tin cierto gruponan cu ta bini nos pais y p'esei ta hopi importante pa bo atende cu e vraagstuk di ilegalidad na e pais. E ultimo añanan e tabata un laissez-faire of un los laga bay, caminda cu ministernan mes tabata stimula pa nan bin ilegal y keda ilegal. Y ora bo haci esei bo ta crea tambe risico pasobra hende no tin cuido medico hopi bia y no ta den e sistema di cuido. Anto rei bo ta kore risiko pa bo komunidat. Dus esei ta un kos ku mester bai atendé kuné tambe di un forma serio. Mester mitigá risiko. Nos sa ku tin gruponan ku ta bini via di frontera ta keda ilegal. Nos sa ku tin gruponan ku ta drenta glandestino ku ta keda ilegal. Ke men e ta un reto grandi. Nos ta bai atendé kuné. Nos tin posibilidatnan tékniko pa nos por mitigá risiko, pero manera bo san sa ku tur e èkstra Kosnan ku a wòrdu hasi, tòg nos ta mira un oumento na lugá di un bahada di sierto gruponan ku ta drenta klandestino na nos pais. Anto nos ta bai den simannan ku ta bini nos dilanti aki lansa un otro plan un bes mas pa atendé ku esaki. Kuantu kaso, Minister? E kasonan ku tin den e momentonan aki registrá ta sinku kaso. Sinku kaso. Si. Dus e no ta mantene diferente sifranan hopi haltu, no ta asina. E sinku kaso tin registrá. Y mi tin cu bay busca mas informacion tambe. Bo sa kita e proceduranan cu tin y si haci diferente otro testnan. Pasobra bo tin diferente tipo di TBC cu bo sa tin bes cu e persona tin sintoma y tin bia cu nan ta asintomatis pero esei no ta nifica cu e no ta un caso of cu e no mester wordo atende cune. Origen etc. No sa si wordo afecta den ki su lugar ta salud e informacion no tin. E informacion ami no tin pero e chance ta mas mi no por bisa bo cu ningun di e casonan aki a wordo contamina den kia pero mi ta bisa bo Mi ta kere mas most likely ta ku un hende ta bini di pafó i bo sa por ehèmpel si hende drenta riba un di e botonan ku ta bini klandestino na e pais ora bo ora bo detené nan ku i bo i bo por ehèmpel pone nan den den detenshon ku nan por ta a bini kuné pero por ta kalke otro persona tambe den komunidat pero hopi biaha ta bini di kamindanan ku e e kasonan aki ta presente i bo sa e situashon por ehèmpel na na pais bisiña. Mi ta kere ku e tin hopi mas risiko di diferente tipo di malesa na e paisnan aki ku por kontamina nos, pero nos den dor di nos sistema di salud mi ta kere risikonan ta hopi abou akinan.